Le brocoli sauvage est une plante vivace de 30 cm environ. Rappelons ce que veut dire vivace. Il s'agit d'une plante qui peut vivre plusieurs années et fructifier plusieurs fois dans sa vie. Appelée aussi pin blanc, cette plante est glauque, c'est-à-dire qu'elle a une couleur verte grisée. Avant l'introduction du poivre dans nos pays occidentaux, on utilisait les graines de ce brocoli pour relever les plats. C'était le poivre des pauvres. Elle est aussi appelée grande passerage ou passerage âcre, car on pensait à l'époque que cette plante guérissait la rage. Cette brassicacée est tonique, c'est-à-dire qu'elle stimule l'activité de l'organisme et les défenses immunitaires. Mais elle est surtout connue pour être un excellent antiscorbutique. Le scorbut est caractérisé par des hémorragies multiples, un affaiblissement de l'organisme et une carence en vitamine C. Cela entraîne un déchaussement des dents. Le brocoli se rencontre sur des talus de bord de chemin ou sur des lieux proches de la présence de l'homme. Un sol pauvre lui suffit. Les feuilles du brocoli sont duveteuses et alternes. Les petites fleurs se présentent en corymbe, c'est-à-dire que l'ensemble des fleurs sont presque sur un même plan. En fait, lorsqu'on mange du brocoli, même cultivé, on consomme principalement le groupe floral. Comme la plupart des brassicacées sauvages, c'est-à-dire des choux, leur saveur est souvent piquante et soufrée. On peut faire blanchir les feuilles et les fleurs avec un peu de bicarbonate de soude. Cela facilitera la digestion et atténuera les flatulences. Ensuite, on les fait sauter avec un peu d'ail, de persil ou bien en potage afin de les relever. On peut aussi les faire en gratin avec un peu de crème fraîche, d'ail et une pointe de noix de muscade. Le nom latin de cette plante est lépidium. Cela vient du grec lépis, qui veut dire écaille. C'est la même racine que la lèpre, car le suc de la plante était autrefois utilisé pour guérir la lèpre. Retrouvez une partie de ces informations dans le livre de Marie-Claude Pomme, Sauvage et comestible.